Ech si frou, haut de Moien op dëser Plaz zu Schëffleng den Aarbechtsminister Marc Spautz, den Éiere-Chamberpresident Jean Spautz, d'Buergermeeschtere vun Esch Christian Weis a vu Schëffleng Carlo Feiereisen souwéi d'Vertrieder aus dem Gemengen a Schäfferot begréissen ze kënnen. Léif all, et ass mir eng grouss Freed, haut esou vill Leit hei begréissen ze däerfen. Wann ech viru mech kucken, gesinn ech, dass sech vill vun eise Memberen, Annonceuren, Veräinsvertrieder an och Sympathisanten Zäit geholl hunn, fir mat eis dëse Moien de Marc Spautz fir seng nei politesch Funktioun als Aarbechtsminister ze éieren. De Grond, firwat mär haut zesummekommen, ass e ganz speziellen. Mär planzen zesummen e Bam. E Bam als Symbol fir Wuesstum, Bestännegkeet, Zukunft, Nohaltegkeet an Ëmweltschutz. Mär maachen dat zu Éiere vum Marc Spautz, deen e Schëfflenger Jong ass an elo säit kuerzem d'Amt vum Aarbechtsminister bekleet. Et ass fir eis all eng Éier, hien haut hei begréissen ze däerfen. Mär sinn houfreg, dass du als Schëfflenger mat denger neier Funktioun esou eng wichteg Roll an eiser nationaler Politik spills. Mat dëser Funktioun trëtts du och an d'Fusstapfe vun dengem Papp, dem Jean Spautz. Där zwee sidd déi eenzeg Schëfflenger, déi an eisem Grand-Duché jee e Ministerposten haten. Et ass d'Aufgab vun engem Syndicat d'initiative et de tourisme, dëse besonnesche Moment deementspriechend mat där a mat all de Schëfflenger Leit gebierteg ze feieren. Mär freeën eis och, dass heen dësen Dag net just alleng verbréngt, mee zesumme mat sengem Papp, mat senger Fra, senge Kanner an och sengen Enkelkanner verbréngt. Dat weist, dass dës Aktioun, déi mär vum SIT haut organiséiert hunn, fir heen net just en obligatoresche Rendez-vous ass, mee e Moment, fir deen hee sech bewosst Zäit geholl huet. Et weist seng Verbonnenheet mat senger Heemecht an eng Oppenheet, déi mär als Gemeinschaft ganz besonnesch schätzen. Dee Bam, deen haut an de Buedem kënnt, steet net nëmme fir seng Wuerzelen hei an der Gemeng. Hie steet och fir d'Verantwortung, déi s du an denger neier Funktioun dréis. E Bam brauch Zäit, Fleeg an och déi richteg Ëmwelt, fir ze wuessen. Genau sou ass et och mat der politescher Aarbecht, mat gesellschaftlechem Zesummenhalt an dem Vertrauen, dat d'Leit an deng Persoun setzen. Heiansdo gesäit een de Wuesstum net direkt, mee mat Gedold an Engagement entwéckelt sech eppes Bestänneges. Et ass deng Aufgab, déi Ausdauer verlaangt, awer och d'Bereetschaft, nozelauschteren an aus Erfarungen ze léieren. Léiwe Marc, mär alleguerten wënschen där fir deng zukünfteg Aarbecht eng glécklech Hand, vill Kraaft an och déi néideg Ausdauer fir dës Erausfuerderungen unzegoen, déi op dech waarden. Mär hoffen, dass dëse Bam an dëse klenge Gest dech ëmmer drun erënneren, wou deng Wuerzele leien a wou s du Leit fënns, déi dech ënnerstëtzen. Zu Schëffleng, an denger Gemeng, déi dech kennt, déi dech ënnerstëtzt an déi där fir deng Missioun nëmmen dat Bescht wënscht. Mär hoffen, dass dëse Bam iwwer vill Joeren e gesonde Wuesstum hëlt an e siichtbaart Zeeche bleift fir dësen Dag, e Moment an deem mär als als Daachverband vun de Veräiner, als Bierger an als Gemeinschaft zesummestungen. Ech soen Iech all, a speziell där Marc, e ganz grousse Merci fir Är Präsenz an ech wënschen eis elo nach e schéine Mëtten. Bleift bei eis, mir hunn nach genuch ze drénken an och nach fir e Maufel gesuergt. Merci. Ech wëll fir d'alleréischt vun der Geleeënheet profitéieren, dem Syndicat villmools Merci ze huele fir déi Initiativ, fir mer e Bam ze planzen hei op dëser Plaz, déi mech ëmmer erëm kann drun erënneren un dat, wat de Sam esou schéi gesot huet, nämlech d'Wuerzelen, wou déi hierkommen a wou déi sinn. Ech wëll Iech alleguerte villmools Merci soen, och dass Der Moien hei war, hei sidd. Ech hat elo d'Chance vun 1993 un an der Gemeng aktiv ze sinn an de Carlo huet ëmmer gesot, ëmmer wann ech an de Schäfferot kommen, da gees du. Well mir hate schonn eng Kéier esou eng ähnlech Situatioun 2011, do ware mer och just zesummen am Schäfferot an dono hunn ech och eng kleng Paus ageluet, fir méi an der Stad ze sinn an dës Kéier. Ass et dann erëm esou? Ob ech awer nach eng Kéier erëmkommen, dat huet mat menger fréier Gebuert ze dinn, weess ech net, well d'Pensiounsalter kënnt och ëmmer e bësse méi no an dofir wëll ech elo net mengen, datt dat nach eng Kéier wëll sinn. Dofir wëll ech Iech och alleguerten, deene Schëfflenger, villmools Merci soe fir déi Ënnerstëtzung, déi ech och ëmmer um lokale Plang hat, well nëmmen do, an do ass d'Wéi geluet gi fir dat Politescht, wat ech konnt erreechen. An dann och deen Eck, wou hei erausgesicht ginn ass, d'Wingertschoul, dat ass, wou ech meng, meng Sturm und Drangzeit verbruet hunn als, als Kand, wou mol schéi Momenter waren, manner schéi Momenter waren. Dofir ass och den Eck ganz flott. An op dëser Plaz kann ech mech erënneren, do war ech am sechste Schouljoer, do ass hei d'Seniorewunnengen sinn deemools hei ageweit ginn. Et war 1975 a mär waren an der Sportshal fortgelaf, wou d'Joresschlussfeier war, well mär wollten heihinner kucke kommen, wéi déi Aweiung wier, well do war grouss Prominenz ugekënnegt. An da ware mer zu puer aus dem Sechsten, hunn eis doduerch gemaat an der an der Sportshal a sinn heihinner komm. An op eemol koum d'Buergermeeschtesch, déi Zäit d'Astrid Lulling. An du hu mer gesot, Sou, dat war elo awer just an der Schoul, dat weess awer elo, datt mär eis duerch d'Batte gemaat. Jo, ech hu mer meng Leit matbruet, sot hatt, dat sinn déi zukünfteg, déi enker heihinner kommen. Ech wollt deenen och weisen, wéi et war. An dofir war den Dag drop och an der Schoul manner lass, well d'Astrid dat esou gesot hunn. Dofir ass och deen Eck hei fir mech eng bestëmmte Symbolik. Ech wëll lech och alleguerte Merci soe fir déi D'Präsenz vun haut de Moien, well dat ass mer awer wichteg an ech weess, wann ech haut hei stinn, dann huet dat domat ze dinn, dass ech hei zu Schëffleng dat geléiert hunn, doheem a mengem Elterenhaus. Och meng Grousselteren hunn net wäit ewech vun hei vum Gaart, kucken déi och. Och heihinner symbolträchteg fir déi ganz, déi nach méi erfuere Schëfflenger wéi ech, déi wëssen dat. An och dat alles ass fir mech eng wichteg Symbolik, dass de Bam dann och hei op dëser Plaz steet, obwuel ech bei der Wahl, wou en hi giff stoe kommen, näischt domat ze dinn huet. Dat huet de Syndicat mat der Gemeng gemaat. An ech wëll Iech soen, dass dat awer och eng Symbolik ass, awer déi een och ëmmer dodrun erënnert, déi Verantwortung, déi een elo huet. Ech hunn dat doheem geléiert bei mengen Elteren, menger Mamm a mengem Papp an ech hunn och déi Ënnerstëtzung fonnt bei menger Fra, well deen elo am meeschte geplot ass, fir et elo mol esou auszedrécken, dat sinn net ech, mee dat ass meng Fra, well ech hat gesot, ech giff méi lues maachen an ech giff hëllefen d'Enkelkanner versuergen. Dat hat dann och 3 Méint geklappt an domat an dono war dat erëm fäerdeg. Dofir muss hatt elo heiansdo alleng do derduerch, mee ech wëll virun allem him Merci soen, wat mer elo gläich 35 Joer de Réck fräi hält an all deene Geschichten. An dofir och him e grouse Merci. An ech wëll och menge Kanner Merci soen, fir si hunn och scho villes misse mat mär matmaachen. An d'Enkelkanner, déi kréien dat nach net esou mat, mee dat ass awer och ëmmer e schéint Zeechen, wann een dat gesäit. Da weess ee fir wat ee sech asetzt an et weess een och, wat een alles wëll bewierken. Wann ee seet, mir mussen eis asetzen, fir datt et besser geet. Et ass de Moment net ëmmer esou schéin, och wann d'Wieder haut herrlech ass. Ekonomesch a wirtschaftlech wësst Der alleguer, wann Der op d'Pompel gitt, da wësst alleguerten, wann Der de Fernseh umaacht, wësst Der net grad, ob d'Amerikaner erëm am Gaang sinn duerchzeknallen, wat fir verschidde Leit och ganz schwéier ze verstoen ass, wat do alles leeft, well do jo awer och heiansdo Décisioune geholl ginn, déi net ze erdroe sinn. Ech wëll och Merci soen mengem Mentee fir de Weisse Chrëscht, dass deen de Moien och komm ass. Du bestëmmt vill Leit sech gefrot, wat mécht deen dann hei? Ma ech wëll Iech dat soen, an der Politik hu mer esou e Spill geha, Spill net, mee eng Schoul gehat, dat war de Mentor mam Mentee. An ech war säi Mentor an hee mäi Mentee. An ech schéngt net alles falsch gemaach ze hunn, wéi ech em Verschiddenes erkläert hunn. Dofir ass haut Buergermeeschter vun Esch an en hat, huet och nach Eppes aneschters, wat mer zesummen erlieft hunn, hee méi wéi ech, mee dat ass, en huet seng Fra kennegeléiert duerch mech, well ech war virun 10 Joer am Wahlkampf an Däitschland bei der CDU a Rheinland-Pfalz ënnerwee an do war ech an eng Wahlversammlung an do hunn ech geschwat zu Aarsfeld, déi meescht vun Äech wëssen net wou dat ass, dat ass Bitburg, Stëmmkrees, an do hat ech de Chrëscht mat, well hien ass da gefuer, well ech hat da schonn d'Ried virzebereeden an alles, an do war seng Fra do an där Wahlversammlung an bemol ass se net erbäi komm fir heem ze fueren, en ass sëtze bliwwen an dono hunn ech näischt méi drop ginn an e puer Joer drop si se zesumme bestuet ginn. Dofir ass dat och ëmmer. wou de Chrëscht op ville Plazen derbäi ass, wou ech och optrieden. Ech wëll awer och dem Carlo an dem Roll, deen haut net kann derbäi sinn, an och dem Paul Merci soe fir déi Zesummenaarbecht, déi mer all déi Joren haten an der Gemeng an deene verschiddenste Fonctiounen. Och do war ee sech net ëmmer eens, mee et ass awer wéi am richtege Liewen, och doheem ass ee sech jo net ëmmer eens, mee et ass Bëssen aneschters wéi doheem, well do huet d'Fra ëmmer Recht. Mee an der, an der Politik muss een och heiansdo emol streiden an een oder deen aner Waasser an de Wäi schëdden. Dofir och hinne Merci fir déi gutt Zesummenaarbecht. An eng aner Persoun, déi ech awer do net wëll vergiessen, dat ass d'Fabienne. fir d'éischt als am Sekretariat an dono och am Gemengerot. Och do, och mär zwee hunn alt matenee gestridden, zwar ganz wéineg, awer dat huet och alt heiansdo misse sinn, mee et huet een een op deen aner ëmmer a Respekt geschwat a mir hunn och ëmmer gekuckt, déi Décisiounen ze huelen, déi am Intérêt si vu Schëffleng. Et ass de Moment fir mech keng einfach Situatioun, d'Zeitunge sinn all Dag voll, dat wësst Der alleguerten, mee ech sinn, Wann ee bis an der Regierung ass, muss ee sech bewosst sinn, da mécht een net wat ee wëll. Et huet een do ze kucken, net no senge perséinlechen Intérêten, mee den Intérêtë vum Land, vum Leit an och wéi et an Zukunft virugeet. A wann ech virdrun Fuerderunge gestallt hunn, dann hunn ech eng bestëmmte Cause vertratt, an dat war déi vun de schaffende Leit. An elo hunn ech och nach ëmmer am Häerz dat vun de schaffende Leit, mee ech muss awer och kucken, dass d'Betriber d'Geleeënheet behalen, fir z'iwwerliewen. An do hat ech eng aner Missioun an eng aner Charge wéi déi, déi ech elo hunn. Dat ass fir verschidde Leit schwéier ze verstoen, mee dat ass awer am politesche Geschäft esou. Et muss ee kucken, dass een d'Intérêtë vum Land insgesamt gekuckt an net méi eleng vun enger spezifescher Grupp, net eleng vun deene Schëfflenger, net eleng vun deene Schaffenden, mee vun alleguerten deene Leit, déi hei am Land wunnen, awer och alleguerten déi Leit, déi hei am Land schaffen, well et och wichteg ass, dass mer et do fäerdegbréngen, dass mer erëm eng Ekonomie kënnen, déi dréint, Well nëmmen eise Sozialstaat kënne mer erhalen a weider ausbauen, wa mer och eng Ekonomie hunn, déi dréint. An de Moment gesäit dat net esou gutt aus. An et ass ëmmer esou, wa Lëtzebuerg ekonomesch Schwieregkeeten huet, dann huet dat oft mat eisen Noperen ze dinn. A well ee jo weess, dass an Däitschland an a Frankräich de Moment alles anescht ass, wéi d'Ekonomie gutt dréint, huet dat och Auswierkungen op Lëtzebuerg. An automatesch hu mär och Problemer, wa si der hunn. Ech soen ëmmer, wann déi däitsch Wirtschaft eng Erkältung huet, dann huet d'Lëtzebuerger Ekonomie eng Longenentzündung. An och dat gesi mer de Moment, wéi et ass. Mir sinn nach net do derduerch, mee ech hunn awer Zouversiicht an Hoffnung, wann elo net deen amerikanesche Geck eis do derzwëschent gerannt wier, dass mer et fäerdeg bruet hätten, eis erëm op méi stabil an op breet Féiss opzestellen. Mee ech gleewen un déi Cause, déi mer als Lëtzebuerger all zesummen erreecht hunn, dass mer zu dräi zesummen diskutéiert hu, gestridden hunn, an dat am Interêt vu Land a Leit. An dat ass dee Wee, wou ech och an Zukunft wëll aschloen. Ech wäert och do een oder deen anere op d'Féiss trëppelen, dat gehéiert esou zu der Politik. Mee ech sinn awer dovun iwwerzeegt, dass mer et all zesumme kënne packen. An ech wëll Iech dofir alleguerte Merci soen an dem Syndicat och fir d'Organisatioun vun dëser Feier, dass mer dann och zesumme wäerten déi Akzenter kënne setzen, déi noutwendeg sinn, dass mer och hei zu Lëtzebuerg déi Liewensqualitéit behalen, déi mer bis elo ëmmer haten. Villmools Merci. Villmools Merci Marc fir deng léif a virun allem och vill Wierder. Dat wat ech virdru gesot hunn, et mierkt een dat de familiären Hannergedanken, dass dëse Moment der awer wichteg ass an dowéint hues de jo och insgesamt sou vill Familljememberen matbruet. Ech giff dech dann domadder froen, ob s de mat mär e Bam planze wëlls.